La meilleure astuce que je peux vous donner si vous faites de l'achat-revente sur Vinted, c'est de faire vos annonces depuis un PC. Moi personnellement, j'utilise 2 écrans et ça va tellement plus vite que si vous utilisez votre téléphone. Prenez un PC si vous en avez un et ça ira tellement plus vite. Vous mettez ChatGPT sur le côté pour faire vos descriptions, vous copiez-collez les descriptions sur les annonces, vous avez le fichier avec toutes vos photos bien rangées, vous les mettez directement sur les annonces, ça va beaucoup plus vite que d'aller sur le téléphone. Sélectionnez, ensuite quittez la page, allez sur ChatGPT, etc. pour faire vos descriptions. Utilisez un PC avec 2 écrans, vous allez gagner un temps fou et prenez ce conseil vraiment au sérieux. Et si vous voulez encore plus d'astuces par rapport à l'achat-revente Vinted, n'hésitez pas à vous abonner et à rejoindre le Discord dans ma bio. Allez, ciao!